Wéi kann en d'Allokation de vie cher an d'Energieprim ufroen? Dat ass ganz einfach. Dir musst échtens kucken ob Situationun de Konditionen entsprcht. Dir kënnt iwwer den fns.lu nokucken, ob et Akkommes an der Wundsituatioun de Konditionen entspriechen fir des Allokation an oder des Prim ze kreien. Kannergeld gëtt beim Akkommes net mat gerechend. Wann dat de Fall ass, könnt Dir d'Allokation de vie cher an do mat automatisch och d'Energieprim ufroen. D'Energieprim könnt Dir och kreien, wann Revenuen iwwer dem Plafond vun der Allokation de vie cher sinn. Wann Di se just iwwer der Limit leit, könnt Dir deselwechte Formulär awer ausfüllen an ofginn fir nëmmen d'Energieprim ze kreien. Zweitens ist de Formulär besuergen. De Formulär fir d'Allokation de vie cher an d'Energieprim gëtt an 2 Formater. Digital op den Internetseiten fns.lu a guichet.lu, op Pabaier an der Rezeptioun vum Nationale Solidaritätsfonds, Fonds National de Solidarité FNS an op Ärer Gemeng. Drittens, de Formulär ausfüllen. De Formulär muss Dir ausgefüllt an erschriwen bis den 31. Oktober 2023 und den FNS schrecken. Dir könnt Dich beim Ausfüllen auch vun Ärem Office Sozial oder vun engem Madarbechter am Guichet vum FNS hëlfe losen. Net vergiessen, Dir muss de Formulär komplett ausfüllen an der Relevé d'identité bancaire, RIP, vum Demandeur principal, also vun der Person, déi de Demande gemach huet, dobei lehen. Fi dat de Formulär gültig ass, muss all Person iwwer 18 Joer, déi bei ihr am Stot wohnt, Dokument mat ënnerschreiwen. Viertens, de Formulär komplettéieren war neidech. Den FNS kontrolliert Donnéen vun Ärem Formulär. Wann eppes fehlt, gitt Dir vum FNS kontaktéiert. Wann de Formulär net gültig ass, gëtt nun nicht zerekgescheckt an die musste bannen dresse Steech komplettéieren. Fünftens, d'Evaluatioun vun Ärer Situationun. Ass den Dossier bis komplett, gëtt der Situationun evaluéiert. Dir krit uschlesend eng schriftlech Decisioun vum FNS, den ihr schmat deelt, ob Dir d'Allokation de vie cher an oder d'Energieprim krit. Am Fall vun engem Akkor krit Dir zuen vun der Allokation de vie cher an oder der Energieprim op de Kont, den Dir ugin hut, iwwerwiesen.